Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar message yiánor moudu óilde, ziín niki añárar Rohingya koumor boro boro leader ókkol asé, hítara beggín joint óiyore, beggín ek óiyore ekkán ham to gorí faitto. Lekin no kiyá gorér, ki ziníse tarare rukké? Náki hítara honikor mojburi nái, kintu hítara zani buziyore nizam mari roiyé, alamot yián onora añára beggíne dekír. Yar age na óre Arkanor bútore ARSA ye zai lari diyé goi maijjé. ARSAr karone Nakkandong asé de fura elaka, mani fukkulor hári fura elaka beggín giya gorí felaiyé, dóngco gorí felaiyé. Hone goijjé de? Moge goijjé de. Kiyólla goijjé de? ARSA ye lari diyé de hétolla. To hotár wozon onora só, harar híkka beci. Gúri gari sarí mikkáttun ódode Mogor fokké óiyore hotá hoór. Hontará hoódde, zará náki yar age beggúne miliyore joint conference goijjé, híya bade joint statement ó tuillé, híya bade duniyar dec bidece miliyore OIC maze membership asé, hítara ARU zibá niki asé híin eriya, híya bade aró bibinno decor maze, Europe country maze tarar none beca beci koumolla duraduri gorédde héndilla. Aró oinno oinno leader ókkol asé. Héçe to Bangladecor maze Kukulen, híya bade zibá niki añárar Rezauddin asé híba, híya bade aró oinno oinno aró bout asé ziín dec bidece Mister Tunkin oti duraduri gorédde. To tuáñra yá kiyá nizam mari roiyó? Tuáñrattún yá to ehór mana to gorí fara foitto. Na bóle nahokkor maze kiyólla tuáñra manúic hodunore none engori dóngco gorí felor, kotol gorí felor. Añára tuáñrar loi ek óiyore miliyore ham gorír. Tuáñrare añára zedún manúic diya forer, bout manúic añára entú dóri dóriyore dilam. Manúic cíno beggín hítara mari feledde híyan onora dehór. Híya bade yó entú Bangladecottún onora, ki na hoó, APBN fulicor kini loiyore, Allah taala hítarar hedayet gorouk, ziíne niki nizor din iman bisi feli samainno foicálla buliyore yá gorér. Kintu APBN fulicok zará niki gúc háiyore decor ainor hélaf gorér, Allar kalamor uore hát rakiyore, cófot diyore zará niki kómota loiyé, óine híinor honó bála óito no. Allah taalaye zibá niki mare, maribó de laçí híba, dhanda híbar abas to nái. Kintu íba beci hótornak more. Onora sógoi, ziín niki fulic ofisar ókkol asé, ziín niki aró oinno oinno hérimma gúc hádde manúic ókkol asé, híinor fuain mazur, híinor fuain none, iya, ki na hoó, brain nái, ei matá sóñço bandoror dóil. Óine hérimma aró bout kissú, tarár bútore, tarár family, fura family tiyattún bibinno biyaram ocúk loiyore, hítarar zibon loiyore ocánti. Te iín ki? Iín gorif ókkolor bodduwa. Toóu tuáñra Allah taalar no dhoróddo none, tóile dhoóñr Allah taalar dóra ekkán to ekdin no ekdin aibó, tóile híyanor entezarot asó deri. Lekin Allah taalaye aijjó bokto diyé, moka asé, añí Bangladecor kormosari ziíne gúc háiyore, eçé añára besahara mozlum ókkolore zulum gorór, añára besahara manúicor fuain sáin dóri loi zaiyore, ARSA loi miliyore, ziín niki zulum ókkol goijjó, ziín niki Rohingyar itihas, híya bade insánor itihasor maze óite fare nái honó mikká. Rohingyar itihasot to nái de nái. Allar nobir zomana lóti aij foijjonto Rohingya edde Bangalir itihasor maze duniya zati boro bái edde cóñço bái afon báiyor moto. Zodi itihas saile beca beci ehsani ókkol, Rohingyar uore beci ehsani ókkol asé Bangalir torfottún, kintu Rohingyar torfottúno Bangali ókkolor uore ehsani asé. Tóile híin loiyore buzá za de afon báiyor dóil ati ati aij foijjonto aiccé. Lekin ehónor zibá itihas zibá asé, híba lekíte híba agor zomanar ziín itihas accíl híin loiyore uldha óibo. Tar age onora toba tilla goríyore bála óiyogói, iín sári dógoi. Iín zodi onora lagi raikkó de óile onora bade onora fuzziyan aibó de nosolot de beggín Allah taalaye dóngco gorí félaibo. Hétolla buliyore bar bar nosihát gorá zar. Nosihát goríya ziyóttor maze aigiyé, tóile tuáñrar uore aró mosibot beci óibo. Yián tuáñra mone rakíyo. Haráre hoiddé iín, zará niki Bangladecor sorkari kormosari asé, APBN fulic ók, RAB ók, aró oinno oinno ziín asé eriya. Allar waste onora toba tilla gorí Rohingyar fisa sári dógoi. Bangladec sorkaror hásé zibá uggúa niki Kuranor uore hát rakíyore sorkaror ain hísafe uggúa zibá niki onora kosom háiyore kómota loiyó, ze hísafe kosom háiyo, ze hísafe sorkaror order asé, hé hísafe ham gorí zo. Ar no dóile tuáñra Allah taalaye tuáñrare duniyat ó ibrotor nicáni banai dibo, ahérator maze to óibo de óibo. Yar baade añárar Rohingya koum ókkol, zará niki Mok loiyóre miliyóre decóre basór, kukulinne to hoil, dec basa forer añárattún, noóile deccán zaiboi. Hou, yá to añárar Rohingya koume no zargói, dec hoçé zargói? Dec to ódode, ziínor fisali tuáñra niuri roiyó, ziínor samne tuáñra zúki roiyó, ziínore tuáñra nizor none, ya manor, murubbi manor, ziínore imam sáb banai raikko mane Mok bagiriya. Híine to añárar koum ínore masi mari fán mari feler. Tuáñra honódin honóggua lidar, noóile beggún lidar miliyóre ehór hotá, ehór statement lekíyore, ki na hoó, duniyar bibinno decór maze tuáñra aijjó ekkán nona hóbor honikore, ekkán cíkayet honikore tuáñra ya gorí no faro. Honókkán cíkayet tuáñra ítarar uore foóñsai no faro, taki Rohingya koumor uore zulum ódde iínolla buliyóre. Honókkán international levelor maze ekkán honókkán rasta óibolla buli. Hou, kessú to no goillá. Tóile tuáñra entú dóri dóriyóre manúic iín kittú diyó de? Tuáñra óre de engori mane manúic mari feler, ekbare goóin fainir maze foijjé fán gorí nizam mari kiyólla roiyó de? Tuáñra ki soódde yián, añárar Rohingya koum ókkol, onora buzódde óibo. Hétolla buliyóre yián hoó zadde. Ehóno beggíne aros goró, uitarare, ziín niki añárar koumor lidar asé. Añára aijja ARSU ók, Munna Group ók, Islami Mahaz ók, ARSA ók, iín beggín ek kinare. Lekin zibággua niki añárar koumor lidar asé, siyasi levelor maze duniyar bibinno decór boro boro lidar, president ókkol loiyóre Rohingyar mutallek hítara ziín niki mocuwara ókkol gorér, mulakat ókkol gorér, Rohingyar mutallek ziín niki program ókkol gorér. Toi héçe ehór hotá añárar Rohingyalla buliyóre hítara aijjó abas tuli no fare de. Ki añárar Rohingya koumore e koum iíne zulum gorédde ya? Añárar Rohingya koumore e sorkar ibáye zulum gorédde. Aijjó honíki ekkán abas no tule. Hétolla buli beggínoré yián aros gorá zadde añárar Rohingya koum ókkol. Manúic unoré yad goró zará niki aijja añáráre e rastar maze ainné. Hítara nam diti ARSA-r der, yar age nam diti bout bar cére cére héndilla, Furukkar nam dil, Kasim Razar jamaator nam. Yar age, fiyar fore ammoto, ARSU, RF accíl de, iínor nam dil. Ehón abar ARSA-r nam dór. Thík asé. ARSA ye zin ARSA-t accíl híinoré tuwai tuwaiyóre hítara maijjé, dóijje, ziyán gorá goijjé. Mane, toi híya baade beçiyain ki ARSA niki? Guri guri fuain, bura manúic iín ki ARSA niki? Fúkkulor hári guñça thiañ bebbere gura fuaitin beggín ARSA niki? Saf guri furai diyóre sai guri felaiyé. Manúic iín honó dhíla foran nan basaile honó mikká za. Otometik mecin gán sári diyóre manúicoré engori mari feledde, kuñciyal mare fán. Héndilla híya baade aijja 50 zon háilla, 100 zon háilla, ófara, háilla, ófara. Engori engori beggún to giyé ói zargói. Ó, añárar lidar ókkol, tuáñra hoçé? Tuáñra ekkán statement ottú ki aijjó bair gorí no faro? Tuáñra ekkán aijjó honó ekkán, mane, zoban nan ottú kúli no faro? Tuáñra koumolla keén lidar óiye de? Hétolla buli añárar Rohingya koum zin eçé refugee kemot así, añárar hotágin añárar zati torbar, añárar lidaroré yad goríyore, héndilla goríyore, añára hodún midiyar maze añára hodún héndilla hodún amol ókkol gorí, zinor duara añárar lidar to cayed Allaye zane hítara ki buzíbo né no buzíbo, dekíbo né no dekíbo, lekin duniyar oinno oinno zin niki dec ókkol asé, hítarar bout lidar ókkol asé, zin niki musolman haisiyote muhabbot raké de, taallukat raké de, óite fare hítara dekí óileyo zendilla Gembiyaye abas tuille, héndilla óite fare Allar honó ekkán musolman rashtor Allah taala hítarar dilor maze dhali dibo, tóile hítara añáralla buliyóre honókkán héndilla abas tulit fare, otóba noóile añára ehóno hoóir, zin niki añárar lidar ókkol asó, tuáñra abas tuló. Iín zinor endilla honó insanor, endilla honó eggúa koum ar koumoré, endilla honó koumor lidare nizor zin niki koum ókkol asé, pablik ókkol asé, iínor loi endilla mamela no goré, zin tuáñra gorór. Hétolla buli yián barbar aros gorá zar. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.